Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar bui lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq oermr bar jaq-eu garkawv mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq paraer tawf ma de. Mirnan maeq-eu aqjeq jir-aq, aqjox-aer yagaq te. Noeqtaq ma lor. Maqngeur nar, maqnarhaq-a lor. Tov-aer mar-iq, iqnan heugar nae par narhaq hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq ghaq yawkaq dawqja ja cawq ngae, heulof-aer mr-awq. Tiqkhaeq ciqcurni jawr-awr, guiqlanq shar-awq. Ghoer-eu gaq-eu lafkhoer, nuinoeq nuima ghawqmanrni tsaq-awq. Aqdir gardzaq garkawv aqjox-aer nga laer siqduq larni, yawmuiq muiq-aer povduq-awq. Aqyuif aqnyir mrlaeq laf-eu jeq-anr iqbax pyaeqnaeq ni, aqyawf jawrgar ir-awr yawmuiq-aer ja shawr ja tsaq geuf ir-awq. Aqyawf nawq-euq dawq narhaq nar, nawr aqyawf-anr yakhof-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf-aq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Nawmaf-euq khaqmae lafkhoer dawq yawjawf tiqdawq-iq taqbi dovlar. Yagaq-eu tsawrhaq-euq gharduq gardanr tsoeqni, aqcawq loq-eu gar tsaqler-eu dawq taef-aer ngaeq-awq tmr-awq. Aqcawq-anr bihuiq bimanr lar-eu dawq yawmuiq taef-aer ngaeq-awq. Nawmaf nuima paer-eu khawf iqbax taqmr. Nanrma maqga anr minav-aer nuipaer bishuf ir-awq. Naef saqdaq jawrhar taqbi ya. Aqcawq-anr nuima nar-eu, aqcawq-anr nuima baw-eu, aqcawq-anr nuima paer-eu, aqcawq naeq-aer iqdaeq iqcae dov-eu, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq, yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, ngaeq-eu tmr-eu, aqcawq-anr coeqler civler ni taef-aer jamawf-eu heudeuq dawqtawvluf-anr khawf byaerdzae yaf-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq yawkaq yawmuiq jeq mr-awr, tiq ghaq tirghaq yawkaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awq. Miqyaer Kali-anr ghoe-awr aqdui-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax yapyaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima aqjox-aer taq-eu tsaq nga laer siqnya-awq. Ghaqler ni taef-aer taqtov taqpyawq. Aqjox-aer dzoerler tsaqler paq nga laer taef-aer pyawq. Ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni taef-aer ngaeq-awq tmr-awq. Dawqkhav taqngaeq. Dawqkhav ngaeq-eu-aq, nuipaer lavnyaev-awr, dawqnanq nuipaer lavsuf-eu mae laer, Dawqdaq sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq yawfjir nymrjir teq-eu lafkhoer, yaqciq yaqcu mr-eu jeq jav mae. Yawfjir nymrjir bawlar nar, yaqmiq yaqyo deuq khawf daefle sanrle-eu mae. Teumirnae, yaqciq yaqcu mr-eu yawqha-euq zaq, yaqmiq yaqyo deuq tsaq-eu dawr-eu garma-anr canghae nyani maeqnaeq tsovnaeq-awq. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Nyir ngae nae maeqnaeq nar, yawqha huiqlar-awr, arkhof khawvlar khawf, garma teukanr-anr maqngaer-a. Maqghawq ir-a. Yawqha yirjir ngae keuvni maqngaer-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaq tiq ghaq ciq-eu maqawq-a. Par ciq nar ghae cu huiq-eu par shaqjaeq-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq heulof-aer tiqdawq jav mae. Jeqmuiq jar mirmuiq laq laer daq-euq mae. Yawqha nae cu-euq jeqzaq muiq-eu-aq, yawsanr ghaq jar bidzaq muiq nya gar nae ir-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, mirmuiq laq laer aer-eu mae. Yawsanr ghaq mrmuiq nya gar nae ir-euq mae. Yawmuiq yawdoer yawqha-euq aqlaf-anr nae ir-euq mae. Teugar durni, yaqmuiq-eu-aq, aqma aqda cu nya, yuiv nya, maeqnaeq tsovnaeq nya-awr, yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr-anr sheuqmaeq nya gar nae ir-euq mae. Yaq maqmuiq naqlaeq laeq-eu yaq, aqda aqma maqcu nya maqyuiv nya-eu baqdanae myaqmyaq ni laeq-eu mae. Aqjox-aer laeq-eu nga laer aer nar, Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, yazaq tsermawr yama maeqtov-anr haw-awr, yarsaq arjir tsermawr laeqoq tiqsiq-anr haw laer tsawrmawq-eu dawqdaq jav mae. Teugar durni, yaq laeq-eu-aq, aqda aqma-anr haw-eu mae. Aqda yakhawf dawr yapir dawr-awr, yaq-anr taqdzaq taqdawr le-or laer maeqnaeq nae-aq, narhaq mae lor. Nawq-euq yaq aqjox-aer aerlar-eu laer noeqnya. Nawr lawrda-oq laer aerlar taef-a. Teumirnae yaq-anr daefjeq daefkawv maeqnaeq ngae, yaq yawqha-anr haw-awr, sanqtiq tiq har tiqjeq-iq maqya bi yani maeqnaeq-awq. Aqyawf yirjir ler ngae keuvni maqngaer ler-a laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur zaqdeuq-anr ghawqshaq gaq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 13, yawhuiq 19 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, zaq-euq aqda aqma deuq yawqha-euq zaq-anr Yeqsur nae dawq ngaeq bighae naeq-eu laer Yeqsur jawrgar sheuqlaf-euq mae. Aqcawq zaqdeuq sheuq-awr Yeqsur jawrgar lar-eu gar zaqlanr deuq yamawr ngae, sheuqlaf-eu euqlaf-eu deuq-anr daeq-eu mae. Aqjeq ghae-eu daeq-eu nga laer aernar, zaqlanr deuq sharnoeq-aq, zaqdeuq lavcoeq lar-eu baqdanae Yeqsur guiqlanq dawq yawmuiq-aer maqmaeq nya nga. Dawqmaeq maeq gar lavcoeq lavbanq lar nga laer noeq-awr, zaq sheuqlaf-eu aqda aqma deuq-anr daeq-eu mae. Yeqsur yamawr ngae, aqyawfmaf-anr taq lavcoeq, zaqdeuq ngar jawrgar bilar-awq. Aqjeq mirnae aernar, zaqdeuq lof-aer nuima taqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrluf mae laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Yeqsur zaq khoerdeuq-anr ciq-awr, aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq-euq mae. Yeqsur zaqdeuq-anr gaq mae. Aqjeq mirnae aernar, zaqdeuq lof-aer nuima maqtaq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer mirkhanq-anr maqurler nya-a laer, ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqdeuq khawf Miqyaer-euq saevdzeuf anr-eu mirnae poeq-eu mae. Miqyaer aer-eu, aqdui-euq arghaer-anr dur-eu tsawrhaq zaqdeuq-anr baekar-eu. Aqyawfmaf aqdui-anr dur-awr, ngaqshaq ngaqder deuq khoertav maqaer, bawrtsanq jeqzaq deuq, yawhuiq yawnyir deuq khoertav maqaer, cu nya-eu jeqzaq yawyan, yawhuiq yawnyir deuq khoertav maqaer, uvlanr-eu baoq jav taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Miqyaer aqdui-anr dur-eu laer, aqdui laer aer-eu khoerdeuq-aq, Miqyaer smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu, tiq, Yeqsur Kali, nyiq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, smr, Aqda Miqyaer mae. Teumirnae, heugar aqdui-anr durni bae ma laer Miqyaer aer-awr, tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Bae ghaq-awr dawq ngaeqghae-euq mae. Jeuqler ovler-awq. Nawq-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awq laer dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaq-anr yawmuiq-aer cu-awr yaqkhaer tae-eu mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 4, yawhuiq 6 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Aqda aqma deuq-or, nawmaf-euq zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr nae, nawmaf yaqciq yaqcu mr ngae, Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu lof-aer aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr khaertae-awq laer aer-eu mae. Yawqgar navluf, yawqjawr navluf jawrnaeq laf nya-eu Yeqsur-anr bisiq nyalar-awr bi khageuf-awq. Aqyawf-anr khageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq mae. Yaqciq yaqcu mr-eu tsawrhaq heugar ghaq ghoe-awq. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 127, yawnyir 1-anr nae 5 hawr-eu 128, yawnyir 1 hawr-eu 6-anr keuvni hawsher. Heu-aq, yaqciq yaqcu mr-eu tsawrhaq ghaq ghoe duq mae. Sanqpaq Miqyaer nae tsov-euq maqngeur nar, nymr tsov-eu tsawrhaq deuq nae mr-euq gar yawqngaeq mae. Sanqpaq Miqyaer nae lofpir-euq maqngeur nar, meuq-anr lofpir-euq tsawrhaq deuq maqyuf ni lofsaef lef khawf yawqngaeq mae. Uqshawq yawnaf-aer tur-awr uqcif yanrle ngae keuvni yawdaef daefdzaq-eu gharduq mrsaef lef khawf tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq-anr yufkhav luf ngae, aqyawf jaqtuiv dawrtuiv bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Aqyawfmaf marmar ni ghae-eu guiqlanq mae. Aqda ghaq tsawrkhav maqkhav lar minav-aer daefle-euq aqli deuq-aq, guirdeuv-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr tuvtaeq taq-euq kavmyaq-anr dur-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu kavmyaq ghawqmyani jav-eu mirnae laqkhaq ya caer taef-a. Muir-eu tsawrhaq deuq naeq-aer yarkhaq darduq-anr aqyawf ya ja dzaq ngae, ya shafdawr gar tiqjawr-iq maqkeuv-a. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-anr cantae-awr daef-eu deuq guiqlanq huiq-eu mae. Nawq nae mr-euq lof-aer nuisar of-eu lafkhoer bawle yale-awr, nawr yadzaq yadawr daev taef-a. Nawq-euq miqzaq nawq-euq nymr-anr daef-eu arsiq sanr-eu aqgaf bawvduv-anr dur-awr, nawq-euq aqli deuq-aq, nawq-euq khawqjeq tiqjawq daef-eu saqloq kanqyaq-anr dur taef-a. Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-eu tsawrhaq marmar ni khoerlof-aer ghae-eu guiqlanq ya taef-a laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, yaqciq yaqcu mr-eu tsawrhaq deuq-euq ghaq ghoeduq pyeuf mae. Miqyaer-anr maqghoe nar-aq, shaq-eu yawf ngaef mae. Miqyaer-anr maqghoe maqjan nar-aq, Miqyaer nawq-anr guiqlanq maqbif-eu mirnae, arnavni mr-eu shar-eu laejae khawf, mrpoeq maqbaw sharpoeq maqbaw-a. Dawqtawvluf yawsmq taef mae. Narhaq sher, uqcif maqyuf ni mrsaef lef khawf tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer aer-eu mae. Aqdui jan-eu lof-aer, jan-eu lafkhoer sarjax yif-awr, Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer daef nar, Miqyaer aqdui-anr jannya nar, khanqlanr khar maqya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mirnae, yufkhav luf ngae aqyawf jaqtuiv dawrtuiv bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui zaqdeuq-anr aerkeuv ngae tiqjawr, zaqdeuq-aq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae, guiqlanq mae, marmar ni ghae-eu guiqlanq mae. Miqyaer-anr taqngaer, yawqjir-anr taqbyaerdzae, kavmyaq yawmuiq-aer cuif-awq. Yaq-euq zir yawmuiq-aer laeqhmq-awq. Aqda ghaq tsawrkhav maqkhav lar minav-aer daefle-euq aqli deuq-aq, guir mr-eu tsawrhaq deuq-euq aqlaf-anr tuvtaeq taq-euq kavmyaq-anr dur-eu mae. Zaqdeuq Miqyaer-euq guiryaq pyeuflarni yamaeq naeq mae. Maeqnaeq-awr Miqyaer gharduq guirdeuv nya lar nar, laqkhaq ya caer mae. Yarkhaq darduq-anr muir-eu deuq naeq-aer aqyawf yaja dzaq gar keuv-euq khawf, shafdawr gar maqkeuv-a. Aqjeq mirnae aernar, ghaqler nya-eu mirnae mae. Ghaqler-eu tsawrhaq khanqsaer ya-awr laqkhaq ya caer mae. Miqyaer-anr guv-eu deuq-anr Miqyaer yawmuiq-aer ngaeqghae-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, aqyawf-euq yawrdawq khofdawq-anr caw tae-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Nawq nae mr-euq lof-aer guiqlanq keuvle-awr, bawle yale-awr, nawr nuisar of-eu lafkhoer yadzaq yadawr daev taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu yawfjir nymrjir-aq, guiqlanq ya mae. Nawq-euq miqzaq nawq-euq nymrjir-anr daef-eu arsiq sanr-eu aqgaf bawvduv-anr dur-eu mae. Nawq-euq aqli deuq-aq, nawq-euq khawqjeq tiqjawq daef-eu saqloq kanqyaq-anr dur-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-aq, marmar ni khoerlof-aer ghae-eu guiqlanq ya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawfjir-euq guiqlanq khawr-eu Kalizaq armur-euq guiqlanq-aq, tiqgar dur mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Yir-euq gawqjawq-anr nae Sanqpaq Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifluf-ur. Nawr yawdaef khardaef-eu tiqyir Yeqlursaqlaeq bawle yale gar yamawr luf-ur. Nawq-euq oeqpaq oeqma-anr nawr mawr ngae keuvni, nawr yir baw yir yale luf-ur laer, Sanqpaq Miqyaer Sanqpaq Daqbir-anr aernaeq-eu mae. Teugar durni, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-awq. Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq, daefjeq daefkawv mrjeq sarkawv dawqtawvluf-anr Miqyaer haw-awr guiqlanq bif-eu mirnae, bawle yale-awr nuisar of-eu lafkhoer yadaef yajawr yadzaq yadawr daef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqma aqda deuq daefjeq daefkawv aqjox-aer yaghae la? Tiq, tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr siqnya-awr daefmaeq janmaeq-awq. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr-eu 2, yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr dawq biflaf-awr, nawmaf-anr bimaeq bitsov laf-eu yawrdawq khofdawq deuq mae. Morseq aer-eu, Nawmaf jawrler-eu laer ghae-eu mirkhanq khoerkhanq lafkhoer, nawmaf yawrdawq khofdawq heudeuq-anr caw tae-awq. Nawmaf mirkhanq khoerkhanq lafkhoer ghawqmyanrni yadaef yajawr davlef-eu gharduq, nawmaf yawdaef khardaef-eu khoerkeuvni, nawmaf hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq-awq. Ngar nawmaf-anr bif-eu laer ghae-eu Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr caw tae-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr gaq-eu-aq, guiqlanq-eu manqtawf dur pyeuf-eu mae. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf zanrdawq khofdawq deuq-anr narhaq geuf-awr caw tae-awq. Caw tae nar, aqdui-euq aqpoeq aqbawr deuq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, nawmaf yawmuiq paq-aer yadaef yadzaq-awr, mirkhanq mirmuiq muiqdui dui-awr, bawle yale-eu mirkhanq, khoerkhanq lafkhoer nawmaf baoq huiq-eu tsawrjeuq pyeuflar taef-a laer maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq nuima-anr bi anr-ir ni, nuima-anr nae maeq-eu mae. Iqnan ngar nawmaf-anr bif-eu zanrdawq khofdawq heudeuq-anr tiqjawr-iq taqngaer laer maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, maeq-eu uqtaf maeq-awr, nan-anr nae daef-eu lafkhoer daefjeq daefkawv, nan-anr nae daef-eu lafkhoer daefjeq daefkawv bipyeuf laer maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqciq yaqcu mr-eu kakhof-eu jeq ya-euq dur-eu mae. Yawdoer jeq laevdzae-awr, yawmuiq jeq dmdav ghae-awq. Yaq tsawrkhav khavlar gar yanoeq tmq mae. Muiq-eu poeq-eu arsiq-anr noeqtmq-awr, Yeqsur Kali-euq saevdzeuf urlar-awq. Heu-aq, Kalizaq deuq siqnya paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Yansanr khof-eu uqmov bijawr jawr-awq. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr Sanqpaq lar-awr nae uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar noeq, noeq laer nar, mr laer taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, nawr Uqsanq byalar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar noeq, noeq laer